Peones, escupió el oficial realista mientras acomodaba la casaca almidonada, mirándolos desde el lomo sudado del caballo. ¿Esto llaman fusil? Es un palo con un agujero. Son peones asustados, chusma con machetes. La tropa a su alrededor rió con dientes brillantes y botas lustrosas, golpeando los mosquetes como si fueran bastones de desfile. Una bandera con borlas doradas flameó sobre los cascos, y el olor a cuero recién engrasado se mezcló con la paja aplastada. «Hoy verán cómo se rompe un montón de campesinos», agregó, señalando el cerro con la punta del sable. Nadie en ese campamento lo sabía todavía, pero esa risa iba a morir en cuestión de horas. Lo que llamaron peones iba a partir su primera línea como madera húmeda, sin retroceder un paso, y el polvo de ese camino les sabría a derrota. En la falda del mismo cerro, la cámara baja al suelo duro. Ahí, manos curtidas medían a ojo la distancia entre piedra y piedra, acomodando sacos de maíz duro como si fueran muros, escondiendo cartuchos envueltos en telas aceitosas. Un muchacho respiró hondo y besó la culata agrietada de su fusil viejo. Otro ajustó con alambre un tubo feo atornillado al cañón, invención de herrero que olía a metal frío y pólvora. Un veterano pasó los dedos por un machete de filo picado, susurró una oración breve y clavó los talones en la tierra blanda para sentirla firme. La voz del mando mexicano, baja y sin gritos, dejó claro el plan: esperar, aguantar, y cuando el aire se quebrara con pólvora, avanzar sin mirar atrás. Esa confianza del invasor era pólvora mojada. Estaba a punto de prenderse al revés, estallándoles en la cara. No llegaron a este claro por accidente. Durante semanas, los mensajeros habían escuchado los mismos cantos de soberbia, que el virreinato tenía bayonetas para 10 vidas, que los peones corrían a la primera descarga, que la montaña no defiende a los que no saben marchar. Venían de ganar en otros pueblos y pensaban que aquí sería igual. No entendían este suelo. No vieron a las mujeres que amarraron banderas con hilo de costal, ni al minero que, a falta de pólvora fina, molió azufre y salitre con una piedra húmeda, dejando en el aire ese aroma áspero que quema la garganta. Tampoco vieron los pasillos de milpa que dirigían, como embudo, hacia un recodo estrecho. La primera fila realista avanzaría ahí, segura y orgullosa. Ahí mismo los estaban esperando, silenciosos, con las plantas de los pies hundidas en la arcilla. Con la luz pálida del amanecer, el metal empezó a chocar a lo lejos. Un tambor realista marcó el paso con ritmo seco. Tum, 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 y la formación se alargó hasta quedar en una línea grácil, impecable, bordeando el arroyo. «Abran paso, peones», gritó alguien desde atrás. «No mancharse las botas con ese barro». El caballo del oficial bufó, escupiendo espuma, y el sable trazó una curva en el aire que cortó la niebla. En el otro lado, el silencio era una cuerda tensada. El viento trajo olor a humo de leña y a maíz tostado de las cocinas que dejaron atrás. Un veterano acarició el estandarte desgastado y se encajó el sombrero hasta las cejas. El mando pasó frente a ellos y, sin inútiles discursos, levantó 3 dedos, despacio, empapando la mirada con la línea enemiga. El tercero cayó, y el campo contuvo el aliento. El primer trueno no vino del lado realista. Vino desde la piedra, desde el maíz, desde esos tubos feos atornillados a fusiles viejos. Las chispas mordieron la luz del alba y un humo espeso, grasoso, se hinchó sobre el recodo. El olor a pólvora raspó la garganta y la tierra vibró con el golpe simultáneo de culatas contra hombros tensos. La primera descarga insurgente no buscó gloria. Buscó cortar la articulación de la línea, sacudir el ritmo de tambor. Y lo logró. Un hueco se abrió como boca de horno, y en ese hueco entraron los gritos. «Mantengan la línea,
Alcanzó a ordenar el oficial, pero la frase se hizo astillas en la humareda. Al otro lado, la reacción fue una sola orden no dicha: adelante. Los machetes salieron de sus vainas ceñidas con mecates. Los fusiles humeantes se bajaron al cinto, y el suelo se hizo corto, muy corto. El choque fue de hombre contra hombre, madera contra acero, dientes apretados contra reglamento. Las bayonetas buscaron vientres, pero encontraron mantas gruesas dobladas para el golpe. Los machetes encontraron correas, muñecas, culatas. La primera fila realista, la que se había podido aprender de memoria, se quebró como se quiebra una tabla húmeda bajo martillo. No retrocedieron los mexicanos. No se movió un pie hacia atrás. Un campesino con las uñas llenas de tierra empujó con todo el hombro y el peso del cuerpo, y el hombre frente a él resbaló sobre barro mezclado con pólvora. «Peones», había dicho el oficial. Lo escuchó de nuevo, pero esta vez en su cabeza, como una burla invertida. El tambor se trabó. El ritmo perfecto se volvió tos. En la nube negra de humo se escuchó el golpe hueco de una bandera realista cuando tocó el suelo, húmeda, charca y polvo. A la derecha del recodo, una carreta vieja esperaba con el eje engrasado a grasa de cerdo. Nadie en la columna realista sospechó de ese mueble sin caballo. Cuando la línea se rompió, la carreta rodó, empujada por 4 hombres de manos gruesas, y cerró la boca del embudo. No era una barricada bonita, era una trampa. Las tablas rezumaban olor a resina, y se clavaron en el barro con un gemido. Al fondo, otro grupo disparó a la altura de las rodillas, no para matar, sino para hacer que cayeran. La disciplina que desfilaba se convirtió en amontonamiento. El oficial quiso levantar el sable y ordenar fuego por pelotones, pero el aire le devolvió un polvo espeso que ardía como ají en los ojos. En ese momento lo supo. La primera línea había dejado de existir. Había sido partida en 2, sin ceremonia, sin retroceso. Las voces mexicanas no eran de victoria gritona. Eran instrucciones cortas, silbidos, golpes de mano en hombros, una cadena de órdenes que no soltaba la tensión. Recarga, machete al frente, aguanta. Un joven, con el labio roto y la sangre tibia corriéndole al mentón, no soltó la bandera, aunque el asta pesara una eternidad. El olor a cuero mojado, a caballos nerviosos, a sudor agrio, hacía más espeso el aire que el humo. Un minero, acostumbrado a túneles, respiró hondo y reconoció ese sordo rumor de madera cediendo en estructura. Era la columna enemiga doblándose. La banda realista, que alguna vez sería música de plazas, se había callado. Un oficial menor pidió refuerzos a gritos, pero los mensajeros tropezaban en el mismo barro que antes evitaban. Alguien juró por su rey con rabia. La tierra le respondió con silencio. Nadie soltó el paso. Nadie quiso retroceder. Ellos, los que venían de lejos a poner orden, jamás imaginaron que la disciplina también podía ser de milpa. Por meses hablaron de hordas, de chusma. No vieron que al amarrar un paño al brazo, al tallar una señal en la culata, al memorizar el silbido del vecino, se iba tejiendo una malla. Esa malla apretó justo cuando la primera línea se partió. A partir de ese instante cada metro costó algo. Un morral tirado, un sombrero aplastado, un fusil que se quedó sin baqueta y siguió golpeando como mazo. Un caballo, herido, se echó sobre su jinete con un ruido pesado. El metal contra hueso amortiguado por barro. Ya no había bromas. Ya no cabía el chiste de peones con palos. En el rostro del oficial realista apareció una arruga que no estaba al amanecer. Era la arruga de quien entiende que el mapa no lo salva. La lluvia, menuda, empezó a caer como alfileres que enfriaban la pólvora y gritaban a la piel. Las mujeres al fondo pasaron tela seca
y encendieron mechas con brasas guardadas en ollas de barro. Las brasas olían a leña de encino y resistencia vieja. Un viejo, con la voz rota, repitió un nombre de pueblo y apretó el gatillo. Temblor en la muñeca, firmeza en el ojo. El disparo salió oblicuo y en el humo se escuchó un gemido corto. No hubo tiempo para mirar. La orden mexicana seguía. Cargar, empujar, clavar las plantas como raíces. Un joven que nunca había visto un caballo tan cerca, tocó, con los dedos aún tiznados de la cocina, el flanco del animal para apartarlo y entrar. No retrocedieron. Lo que el invasor llamaba caos era un río con cauce. Y ese cauce, ahora, pasaba encima de la primera línea imperial, ya convertida en escombro humano. Cuando el oficial realista por fin pudo ver la distancia, comprendió que el cerro los había tragado. Los campanarios a lo lejos eran manchas borrosas detrás de una cortina gris. No estaba en su plan detenerse aquí. Venía a pasearse, a mostrar uniformes que brillaran bajo el sol seco, a recordar con acento de palacio que la ley viajaba con él. Pero la ley de esa cañada era otra. Era la ley de la piedra que siempre estuvo en el mismo lugar y de la mano que sabe cómo usarla. «Refuercen la segunda línea», gritó, encajando los talones. Por primera vez, su caballo dudó en moverse. Eso tiene un olor. El miedo de un animal grande huele a hierro, a saliva espesa. Los realistas apretaron filas, más por memoria que por convicción. Del otro lado, los campesinos respiraron juntos. Se preparaban para abrir otra brecha. El golpe siguiente no vino de frente. Vino desde el borde, desde un maizal que apenas se movía. 3 hombres salieron de la sombra verde con pasos cortos y la espalda baja como si fueran parte de la tierra. No gritaban. No hacían ruido más que el de la hoz rozando el cuero. Uno llevó al hombro una escalera corta, hecha con varas. La levantó y con ella empujó las bayonetas hacia arriba. El espacio bajo el acero se convirtió en un túnel, y por ese túnel entró el machete. La segunda fila realista, la que debía sostener, recibió el golpe donde duele, en el aire que se pierde. El oficial quiso ordenar fuego, pero no había ángulo. Si disparaban, se daban. El humo se espesó con olor a maíz pisado. La tierra tragó otra orden, y el silencio mexicano mordió de nuevo. Este no era el primer choque. Llevaban días oyendo que aquí no habría resistencia, que se habían calmado los ánimos, que a falta de cañones finos, el pueblo aprendería a obedecer. No vieron los hornos de campana donde secaban cartuchos bajo techos de tepalcate. No escucharon el martillo del herrero que, con un clavo viejo, ajustó la llave de un fusil para que mordiera chispa con más rabia. No pensaron que las monturas podían ser de Ixtle y aún así aguantar el peso de quien se cuelga para jalar a otro. El mapa, a la tinta, no dice cómo duele cuando se te rompe el paso. El oficial realista, con toda su instrucción, no tenía la costumbre de mirar hacia abajo donde empieza el barro. Y ahí, a ras del suelo, el barro ya era otro, una mezcla que agarraba bota y decisión ajenas. El estruendo se volvió continuo, lejos de la cadencia de desfile. Ya no había primera descarga ni segunda descarga. Era una respiración ronca del campo. Los gritos de «¡Viva!» salían a destiempo, cortos, sinceros, empujando más que celebrando. Cada golpe tenía una historia. Ese machete había cortado caña. Hoy cortaba correas. Ese hombro había cargado leña. Hoy empujaba una bayoneta hacia la nada. Esa bandera había tapado una ventana contra el frío. Hoy se mojaba de lluvia y de humo. Un joven cayó de rodillas con los ojos llenos de ceniza. Se limpió con el dorso de la mano. Dejó una raya negra en la mejilla y siguió. El tambor realista enmudeció. Los labios del tamborilero temblaron,
Y quizá recordó su casa lejos. No hubo tiempo para llorar. La primera línea ya estaba perdida. Lo siguiente era sobrevivir al efecto de esa pérdida. «Peones», repitió el oficial sin voz, como si tragara piedra. El eco le devolvió otra palabra. «Pueblo». El pueblo empujaba, no a gritos, no con bravatas, sino con el peso de su decisión. El humo quemaba los ojos. Un hombre alzó su sombrero para hacer sombra a los suyos y ver mejor entre la nube. Identificó el brillo de una hebilla, el reflejo de una bayoneta, y hacia allá dirigió el golpe. No pegó a ciegas. Cada movimiento tenía un objetivo: desarmar, empujar, separar. Un caballo logró abrirse paso y se lanzó hacia el claro, pero lo frenó una vara atravesada entre dos piedras. El animal chilló. El jinete se fue a tierra. El casco resonó hueco. La bandera realista, mojada, pesaba el doble, y el hombre que la sostenía miró alrededor buscando órdenes. Encontró humo, manos, ojos fijos. Ahí, en ese ajuste de mirada, supo que el desfile había terminado. El reloj del pueblo, si es que sonó, no importó. El tiempo lo marcaban los pulmones, el ardor en la garganta, el peso de las botas anegadas. La lluvia ahora era aliada con ritmo propio, escondiendo a los del maizal, nublando los ojos finos. Un muchacho con un rosario en el cuello sintió la madera astillada de la culata deshacerse en la palma. Cambió a machete sin pensar, como quien se cambia la mano con la que carga un saco. A su lado, un viejo que ya había visto una rebelión hizo lo mismo. No retrocedieron. Atrás de ellos, al pie de un mezquite, una mujer atizó las brasas con el aliento, soplando corto, y pasó una mecha encendida. El olor a humo de cocina se mezcló con la pólvora y el cuero. Esa mezcla se pega a la ropa, al pelo, a la memoria. Ese día se pegó para siempre. El repliegue realista no fue una orden, fue un resultado. Las botas que entraron en formación salieron de puntas buscando donde no había piedra suelta. El oficial apretó la mandíbula hasta crujirla. Quiso reunir a los suyos detrás de una roca grande. Quiso hablar de honor, de bandera, de rey. Pero su voz sonó lejana, como si le saliera de otra garganta. Lo interrumpió un silbido. No un silbido de burla, el silbido de un costado mexicano avisando: aquí. Por ese flanco entró otra vez la hoz, el machete, el empuje. La primera línea era una memoria fea en el suelo. La segunda intentaba ser una pared. La pared tenía grietas y en cada grieta una mano. La lluvia caía por el borde del ala del sombrero y seguía rumbo a los ojos. Aún así, vieron. Vieron que el dineral de la casaca no compra lo que la tierra te cobra. Las recargas se hacían con dedos negros de hollín. La baqueta raspaba dentro del cañón y hacía un sonido que, ese día, sería el metrónomo de la resistencia. A cada raspón, un corazón más firme. A cada chispa, un acto de voluntad. En el lado realista, la pólvora mejor olía dulce y limpia. En el lado mexicano, olía fuerte y áspera, como si recordara el camino largo desde el molino improvisado. La diferencia estaba ahí, en la garganta. Los peones, como les dijeron, sabían aguantar ese raspón. Sabían toser sin perder la vista. El oficial se limpió la cara con un guante que se enlodó más. Buscó al tamborilero. No lo encontró. Pidió un estandarte. Le dieron un paño sin escudo, mojado. Lo alzó, más para verse él mismo todavía de pie que para decir algo a los otros. Esa imagen, en el humo, quedó colgando como una amenaza rota. A cada metro que intentaban recuperar, los realistas sentían la tierra como si se hubiera encabritado. No era solo lodo, eran piedras sueltas que los mexicanos conocían de memoria. Un tranco falso, entre dos matorrales, un escalón natural que no estaba inscrito en ningún manual. Alguien detrás intentó ordenar que el flanco izquierdo girara, pero la voz se perdió
en la mezcla de lluvia y pólvora. Del lado mexicano, la orden fue más simple. Izquierda, y un dedo señaló. Ese dedo valió una columna. La gráfica en la mente del oficial se volvió un manchón. En ese manchón, lo único nítido eran los ojos fijos de los que no se movían hacia atrás. El que llevaba el estandarte mexicano apretó la tela húmeda, el asta se marcó en su palma, y los nudillos se pusieron blancos. No soltó la bandera. No un centímetro. No ahora. En un alto mínimo, 2 respiraciones, un hombre de voz gastada agregó contexto que otros necesitaban oír. Nos dijeron peones, que no sabíamos morir ni vivir en regla. Hoy van a aprender cómo se sostiene una línea sin escuela y sin permiso. No era discurso. Era un recordatorio frío, dicho a la cara del humo. Ese campo no tenía coronas, tenía raíces. Con ese peso entraron otra vez. Un niño casi, que no llegaba a la ceja del oficial, le apuntó con calma y disparó a la hebilla, no al pecho. La hebilla reventó. El hombre se dobló. Esa puntería de platería era la diferencia entre apuntar a un uniforme o a un punto que tira de él. La segunda línea se curvó. La curvatura anunció por sí misma lo que venía. Otra grieta, otra entrada. Ahí, la palabra peones se quebró por segunda vez. El rumor del retiro se volvió tan claro como un grito. No era desbandada completa, era buscar aire. El oficial quería que fuera un movimiento táctico. En la práctica, era un paso atrás a la vez, cediendo terreno que ya había cobrado la decisión ajena. Y aún así, los mexicanos no se lanzaron a perseguir a lo loco. Hicieron algo que al enemigo le pareció imposible. Se detuvieron un segundo, se reacomodaron y sostuvieron. Ese sostener, quietos, sin la ebriedad de la carrera, sin el reclamo del botín, pesó más que cualquier empuje. El mensaje fue uno solo. Aquí mandamos nosotros. Ese quietos huele a sudor retenido, a mandíbula apretada. El oficial miró alrededor y entendió el tamaño del error. Los peores minutos no son los de la bala, sino los que siguen, cuando te pide el cuerpo una explicación y no la tenés. El cerro siguió quieto. Eso también pesa. El cielo más bajo apretó el campo. De lejos, el sonido de una campana tardía viajó como ola. No celebraba nada. Recordaba que el día seguía. Los mexicanos revisaron piezas. Una llave floja, una baqueta perdida, una camisa rasgada. Ninguno pidió permiso para seguir. Una mujer les pasó un trago de agua con sabor a barro y a vida, y una sonrisa que no era alivio ni alivianaba. Era un pacto. Enfrente, los realistas juntaron lo que pudieron. Un arcabuz con el cañón abollado, una bayoneta con la punta roma, un caballo con el ojo enrojecido. El oficial más pálido intentó darle forma al desastre. Llamó a los suyos por nombre, no por rango. Buscó que se respondieran como hombres, no como piezas. A veces, en el humo, esa táctica funciona. Hoy no. La tierra tenía memoria mejor. A la izquierda del campo, un mezquite guardaba tiros marcados a cuchillo en su tronco, uno por cada carga exitosa. El tronco estaba lleno. Cada muesca olía a savia y pólvora. Un viejo tocó esas marcas con dedos negros y asintió. Era una contabilidad que no necesitaba tinta. Los realistas, en cambio, pasaban hojas mentales sin poder escribir nada con sentido. Lo único cierto era el sonido de la respiración. Un joven oficial quiso recuperar el tambor y marcó firme. La respuesta fue un golpe seco de machete contra su sable. Un chispazo y el sable hecho jirones. El golpe no fue a matar, fue a desarmar. Esa lección duele. Duele más que un corte, porque se queda después. Ya no tenían con qué hacer ruido bonito. El ruido ahora era serio, triste, definitivo. La primera línea no existía. La segunda, memoria. El agua metiéndose en los cuellos, colando bajo las casacas, sumó peso.
La tela pegada al pecho pesa. Pesa el orgullo cuando está mojado. En el lado mexicano, las camisas de manta bebían el agua y la devolvían en vapor caliente. El calor del cuerpo era fogón. El oficial realista, con la pluma todavía prendida al bicornio, dejó caer por fin ese adorno inútil. Se pegó al barro como un ave empapada incapaz de volar. Fue un gesto pequeño, pero en el gesto cabe un mundo. El mundo donde ya no se posan en alto los símbolos que no sirven para respirar. El rumor corrió entre los suyos. Uno más dejó caer la flor de la casaca. Sin esas flores, eran hombres bajo lluvia, aún armados, aún peligrosos, pero sin la máscara segura. Del otro lado, nadie necesitaba tirar nada. Todavía tenían lo que importa: suelo, aire, mirada. Hubo un momento en que el campo se quedó en un raro silencio de gotas gruesas. Los sonidos grandes se fueron, quedando el goteo sobre metal y la respiración. En ese hueco, la voz de uno solo, áspera y baja, cruzó, sin retroceder. No fue un grito, fue un hilo de hierro, y en ese hilo se colgaron de nuevo. Adelante, sin perder el lugar. La segunda carga mexicana no fue de furia descontrolada, fue una marcha corta de pasos arrastrados que firmaban el barro. Cada uno se movió lo que tenía que moverse, nada más. Ese control, ese desapego del delirio, desarmó otra vez la pretensión realista. El oficial amó de repente lo seco, esa tierra donde los desfiles salen afinados. Pero no se manda el clima, se acepta. Y al aceptar se aprende o se muere. Ese día aprendieron tarde, y lo pagaron con botas que se quedaban clavadas. El borde del arroyo, ahora crecido por la lluvia, se volvió trampa para el que no sabía dónde pisar. El mexicano, que nacía y crecía mirando esas piedras, jugó con ellas de niño y ahora las usaba de escudo. Un empujón bien dado hacía que el enemigo se fuera de espaldas, y el agua fría pegara en la nuca con la violencia de lo inesperado. Un realista pidió ayuda, mano alzada, y la mano no llegó. Del otro lado, un compañero se le acercó por detrás y lo sacó del agua jalándolo por el cuello de la casaca. Ambos quedaron jadeando, pero el aire, otra vez, era de los que no retrocedían. Uno de los campesinos se santiguó con dedos negros. No agradecía una victoria todavía. Agradecía estar de pie. Eso, en ese instante, era suficiente. Lo demás vendría con trabajo, con empuje. Con la primera línea rota y la segunda tambaleante, el oficial realista jugó su carta más preciada. Los hombres más entrenados, bayoneta fija, paso firme, a romper el cerco. Salieron como flecha, dientes apretados, ojos encendidos. La ventaja de ese golpe era la claridad. La desventaja, que todos la vieron venir. El costado mexicano abrió un pasillo que olía a humedad y pólvora vieja. Cuando los entrenados entraron, el pasillo se cerró como puerta con bisagra engrasada. Las bayonetas chocaron con madera cruda, un estallido de astillas y un rugido breve de metal contra metal. No había espacio para maniobras, tierra y piel. En ese apretón, el machete, más corto, ganó terreno. No era un duelo elegante, era trabajo, trabajo con las manos. Los entrenados salieron sin ritmo, cada uno pensando en su próximo aire, no en su próxima orden. Desde la loma, un anciano miraba la escena con ojos clavados. Había visto otras entradas, otros uniformes, otras banderas, nada nuevo en la soberbia. Siempre la misma forma de reírse del campesino que no conoce palabras difíciles. Se limpió la lluvia de la frente con el dorso de la mano, dejando una línea de polvo. Sus labios se movieron sin sonido, diciendo nombres de muertos y de vivos. Alzó un brazo y la señal corrió como corriente. Un grupo que había guardado sus tiros por pura disciplina apretó gatillo, no contra los que estaban en medio, sino contra los que venían detrás.
Cortaron la intención desde su origen. El oficial, por fin, entendió la dimensión de la trampa. No era improvisación caótica. Era una red, y aquella red se había tejido por la noche, con hambre y con paciencia. Había espinas en el camino, sí, insertadas a mano. Había paliacates en bocas para no tragar tanto humo. Había barro que hacía resbalar la soberbia. Nada de eso salía en las crónicas del invasor, que prefería llamar a esos recursos suciedad. Ese día, la suciedad fue más eficaz que el brillo. Los realistas intentaron un giro hacia el viejo camino de mulas, y ahí otra mano mexicana había clavado postes que a primera vista parecían ramas caídas. Eran estacas. La primera bota que quiso pisar ahí se encontró con una negativa de madera dura. El dolor subió por la espinilla como fuego frío. El hombre gritó a mitad de dignidad y rabia. Del otro lado, nadie festejó, nadie bailó. Sostuvieron, respiraron con el campo, y en la respiración, una certeza. El que vino a mandar con saliva se queda sin voz en la primera lluvia. El oficial quiso un caballo nuevo. Se lo dieron. El animal, todavía limpio, entró con energía. A los 20 pasos, pisó el barro conocido y dudó. Ahí, en esa duda, murió la carga. Un mexicano se le acercó por el costado, con la mirada clavada en un punto bajo, y con el palo que había sostenido hace horas un toldo, golpeó el arma del jinete. El arma voló a un charco y se tragó el brillo. El jinete pensó en su nombre, en su casa, en su orgullo, y por primera vez no encontró el registro de mando. Se bajó, no por orden, sino por vida. El oficial lo vio y sintió la grieta que se abría en todos. Gritó. La voz se le quebró. Ya no mandaba, apenas pedía. Cuando el humo se levantó un poco, asomaron los rostros, morenos, duros, curtidos. Ninguno estaba esperando aplauso. Miraban como se mira un trabajo al que todavía le falta. Las manos olían a pólvora, a cuero, a lluvia. En el suelo, la primera línea realista era una sombra borrosa que ya no contaba. Había quedado atrás, exacto, sin que el mexicano diera un paso atrás. Se habían parado ahí, y como cerro, habían hecho que los otros se estrellaran. El peso de esa imagen la sintió la tropa extranjera como un golpe en el estómago. Reunieron restos, juntaron aliento, intentaron una defensa final detrás de un murete. Les temblaban los dientes. El tambor rotó en las manos, sin encontrar ritmo. Del otro lado, una cuerda humana se tendió una vez más, hombro con hombro, ojos adelante. Ese tejido, más que la pólvora, era la fuerza. Vino entonces la negociación muda que siempre aparece cuando uno entiende que no va a pasar. Una mirada del oficial a sus hombres, buscando el permiso que antes daba sin pedir. Un asentimiento tímido de otro, que no sabía dónde poner la vergüenza. El campo olía a todo menos a triunfo elegante, a barro, a sangre tibia de nariz, a caballo mojado, a humo agrio. Peones, repitió en su cabeza el oficial, y la palabra se volvió un espejo sucio donde no quería mirarse. Del lado mexicano, nadie bajó los brazos, nadie jugó a loa. Sostuvieron. Esperaron la retirada, no por misericordia, sino por orden. Algo dentro pedía correr. Algo más adentro ordenaba quedarse. Se quedaron. Eso mata al invasor más que un tiro. Descubrir que enfrente no hay prisa por el botín. Hay calma por el terreno. Cuando la retirada empezó, fue fea. No hay forma bonita de ceder terreno que creíste gratis. Levantaron los pies pesados, sacándolos del barro con succión ruidosa. Se llevaron a los heridos como pudieron, dejando marcas negras en el camino. El oficial intentó que el estandarte quedara alto, pero la tela mojada se pegó a la vara y le jaló el brazo hacia abajo. La imagen quedó grabada como una fotografía que nadie quiere.
soberbia doblada por peso real. El cerro, mientras tanto, siguió en su sitio. Los mexicanos respiraron hondo, uno por uno, como si compartieran un solo pulmón grande. Los nudillos blancos en el asta de su bandera aflojaron apenas lo suficiente para que la sangre volviera a los dedos. No la soltaron. No había razón para soltarla. Era la prueba visible de que el primer choque se había ganado sin retroceder, y la memoria empezaba a tomar nota. Ese día, lejos de los discursos, se sumó otra página al libro sin letras que escribe el pueblo. Una página que quema los ojos al leerla por el humo que aún huele. El oficial realista, con la casaca menos recta y el sombrero en la mano, miró hacia atrás antes de irse. No por nostalgia, sino por miedo a volver. Sabía que volver tendría otro precio. Esta vez creyeron en el desfile. La próxima, la risa no saldría ni como ruido de garganta. Del lado mexicano, un niño tocó el borde de la bandera con respeto, las yemas negras de hollín. No hizo preguntas, no hizo promesas. Ese silencio se volvió un juramento sin palabras. No lo romperían, ni en ese cerro, ni en el siguiente. Los peones habían mostrado que no se doblan, y esa lección duele, dura, pesa. Vinieron luego crónicas que quisieron suavizar el golpe. Hablaron de lluvia inesperada, de terreno hostil, de cansancio acumulado. No nombraron el machete como se debe, ni el alambre que sostuvo el cañón viejo, ni el silbido que guió cuando no se podía ver. Pero los que estuvieron ahí no olvidaron. La garganta todavía raspaba de pólvora. Las manos tardaron días en perder el olor a cuero mohoso. El barro se secó en los talones y dejó grietas nuevas como mapas. Cada grieta contaba una parte. La carga de los entrenados atascada, la carreta que cerró el embudo, la escalera que levantó bayonetas. Esos detalles, que la soberbia no sabe leer, son la sintaxis de la resistencia. Con ellos, la primera línea se partió. Con ellos, la segunda retrocedió. Con ellos, el invasor entendió. Y cuando un invasor entiende, ya es tarde. El campo quedó con marcas que el agua no borró. Puntas de bayoneta enterradas que la lluvia hizo brillar otra vez por la tarde. Lascas de madera de culata, blandas de tanta agua, que cuando secaron se volvieron duras como hueso. Pañuelos rotos, un trozo de estandarte sin escudo, un botón grande que ya no cerraba ninguna casaca. Del lado mexicano, un hombre guardó ese botón en el morral, no por trofeo, sino por prueba de que el brillo se gasta. Lo enseñó al anochecer bajo una lámpara de aceite. El aceite olía a semilla tostada. Los ojos alrededor miraron el botón como si fuera una moneda falsa. Nadie apostaría ya por esa cara. El viento, ahora más frío, pasó entre los mezquites. Sonó como una advertencia vieja. Los que escuchan, aprenden. Ese día aprendieron dos, el que vino y el que se quedó. Los realistas se alejaron como quien despierta de una siesta mala, aturdidos, con la boca seca. Algunos quisieron cantar para darse ánimo, pero el canto no salió. La garganta pedía agua, no himnos. Si alguien recordó palacios y mar, lo hizo con el mismo sabor amargo que deja la pólvora barata en la lengua. El oficial, ya sin aderezo que lo hiciera más alto, caminó a pie. Cada paso hundía la bota en barro que antes había despreciado. Ahora ese barro era juez. Del lado mexicano, la guardia no bajó. Quedaron vigías en lo alto, hombres de ojos agudos y pechos abiertos a la brisa húmeda. El arma en sus manos pesaba menos que la responsabilidad. Esa responsabilidad no deja dormir bien, pero mantiene recto. Esa rectitud no se compra ni se niega, se demuestra. En los días que siguieron, el rumor corrió por los pueblos. Los peones rompieron la primera línea sin retroceder. Se dijo en voz baja y en voz alta, en cocinas y en patios.
Esa frase olía a comal, a lluvia, a tierra recién movida. Hay sentencias que nacen con cuerpo. Esta tenía espalda. La noticia viajó en mulas y en piernas, con más confianza que cualquier papel sellado. Le llegó al que dudaba y lo empujó a no dudar. Le llegó al que se creía solo y lo sentó junto a otros. La memoria no la archiva un ministro, la archiva la gente. Ahí se quedó esta escena. La carcajada elegante tragada por humo. El primer golpe que no pide permiso. La línea recta de campesinos que ni para tomar aire se movió hacia atrás. Ese cuadro, repetido, construye país. Cuando a un soldado realista le preguntaron después qué pasó, no habló de lluvia ni de barro. Dijo algo más sencillo y más difícil. No corrían. Esperaban la siguiente descarga y seguían. Esa calma que desespera al que viene con prisa de victoria es una piedra en el zapato que ya no se saca. A partir de ahí, cada avance invasor pensó 2 veces antes de pisar. Y esa duda, ese pequeño vacío en el estómago, es el mejor aliado de quien defiende. Del otro lado, cuando un viejo escuchó esa confesión, sonrió sin mostrar dientes. No era burla, era aceptación de que la verdad se había dicho. La verdad pesa, pero sostiene. Y aquí sostuvo. Porque sostener es la primera victoria de quien no tiene lo demás. Y con esa primera se empujan las segundas. Los machetes volvieron a colgarse en las paredes de adobe, no como adorno, sino como herramienta que guarda un recuerdo. Cada vez que un niño los miraba, el adulto le contaba sin alardes. Con esto, hijo, se rompió una línea que parecía piedra, y nadie retrocedió. El niño tocaba el filo con respeto, la piel hormigueando por la historia que se quedaba en los dedos como polvo de camino. En la esquina, el fusil viejo seguía oliendo a pólvora húmeda. A veces, un forastero le echaba aceite con delicadeza, no por nostalgia, sino por preparación, porque lo aprendido no se olvida. El oficial realista, en su casa de lejos, quizá guardó silencio. Los silencios de ese tipo no son paz. Son un rumor que no te deja dormir. A veces, en la noche, el rumor suena a tambor roto. Hubo quien quiso explicar lo que pasó con palabras grandes. Espíritu, determinación, destino. Todas sirven y ninguna sirve si no tienen barro en las botas. Lo que pasó fue sencillo y brutal. Los que llegaron juzgando se toparon con gente que no suelta su tierra. La diferencia entre desfile y batalla se mide en un dedo. El dedo que aprieta el gatillo sin temblar. El dedo que señala el flanco. El dedo que no suelta la bandera. Ese dedo, ese gesto, se repitió cientos de veces. Así se quebró una línea. No con milagros, sino con trabajo acumulado, con ingenio del herrero, con paciencia de la mujer que atiza brasas. La suma de esas cosas es un muro más duro que cualquier formación europeizada. Y contra ese muro, la risa del que llega a ordenar se queda congelada. Hielo en las comisuras, frío en la espalda. Del otro lado del mar, quizá alguien leyó una carta desordenada que hablaba de ese día. No entendió el olor de ciertas palabras. Milpa, mezquite, carreta. No olían a los pasillos encerados donde los papeles se guardan. Por eso, no entendieron el mensaje. Aquí se entendió en un idioma más antiguo, el de la planta del pie en terreno propio. Ese idioma no necesita traductor. El oficial realista, si fue honesto consigo, bajó la vista al recordarlo. No por vergüenza ante los suyos, por respeto tardío al contrario. A veces la derrota educa mejor que la victoria. Si ese día aprendió algo, fue que en México no se entra hablando alto, se entra pidiendo permiso al suelo, y aún así, el suelo decide. Se contaron anécdotas pequeñas que sostienen la grande. Un niño que llevó agua entre disparos y no derramó una sola gota. Un caballo que se quedó quieto cuando debía, y eso
valió una vida. Un viejo que guardó una mecha bajo la lengua para que no se apagara, y luego la escupió encendida con una sonrisa triste. Esos gestos de película nunca llegarán al teatro del invasor. No caben en sus manuales. Aquí caben porque nacen de aquí. Alguien dejó en una piedra una cruz hecha con carbón. Cuando llovió otra vez, esa cruz se corrió, se hizo mancha, y aún así se veía, como la memoria. Al seguir, los mexicanos no hicieron fiesta. Guardaron armas, recontaron a los suyos, se sentaron a comer bajo aguaceros. La tortilla mojada sabe a victoria más que cualquier banquete. El barro se secó en los caminos. Quedaron huellas que un viento limpio empezó a cubrir de polvo. Pero hay huellas que no borra ni la sequía ni el olvido. En los patios, los hombres limpiaron sus armas con paciencia. Las mujeres lavaron camisas ennegrecidas. El agua de la batea tomó color de campo. Los niños recogieron botones sueltos y se los guardaron como amuletos. En el cuartito donde se guardaba el pólvora, alguien cerró el candado con cuidado y colgó la llave de un clavo. No es miedo, es orden. El orden de quien sabe que volverán. Y cuando vuelvan, el cerro seguirá ahí, el barro sabrá sus pasos, y los pies que lo conocen estarán listos. Eso da calma. La calma que desespera al invasor y sostiene al defensor. Los que mandaron sobre papel buscaron culpables. Hablaron de la torpeza de sus oficiales, de la inclemencia del cielo, del engaño del terreno. Nadie escribió la palabra exacta: soberbia. Esa fue la primera bala que se metieron solos. La segunda fue el desprecio a quien trabaja la tierra. Esas dos balas abrieron la primera brecha. Todo lo demás soldó la grieta hasta hacerla irreversible. Si acaso, una pluma sincera escribió al margen: no corren. Una frase así no luce. Por eso nadie la cita. Pero pesa en la sala de mando, pesa en el campamento, y pesará la próxima vez que un oficial afile su burla con el sable. Si la memoria sirve, es para eso, para evitar que la risa se vuelva llanto. Si se olvidan, vuelven a pagar. Aquí no se fían a crédito. La tarde cayó con un sol tímido que levantó vapores del campo. Esos vapores olían a todo lo vivido, a hierro, a cuero, a maíz, a lluvia. La sombra del mezquite se volvió más larga y abrigó a los que quedaban en guardia. Había cansancio, sí, pero no había abatimiento. Son cosas distintas. El abatimiento baja la mirada. El cansancio cierra los ojos un segundo, los abre y sigue. Se siguió. Un perro flaco cruzó el cuadro, sin hacer caso de los restos. Los perros conocen mejor que nadie la frontera entre vida y memoria. Ahí, a esa hora, la frontera era clara. Los que se fueron y los que quedaron. Los que se quedaron sabían que ese día se contaría. No para presumir, para recordar cómo se para uno cuando el otro llega hablando fuerte. No hubo medallas, hubo callos. Los callos en las manos dicen más que un metal pulido en el pecho. Hablan de un tiempo largo antes del día y de un tiempo largo después. El día de la línea rota fue apenas un nudo grueso en una cuerda mucho más larga. Esa cuerda se tiende hacia atrás y hacia adelante. Hacia atrás trae a los que ya no están. Hacia adelante sujeta a los que vendrán. Así se amarran las decisiones. Así se vuelve dura la voluntad. El oficial realista, si alguna vez contó su versión a hijos o nietos, ¿acaso hizo una pausa al decir peones? ¿Acaso tragó saliva? Bien, que trague. Ese bocado amargo es el pago mínimo por haber venido a reírse. Aquí no se ríe gratis. Aquí, al que se burla, la tierra le enseña. El viento de la noche limpió el humo que aún quedó en las ramas secas. Se escuchó, por primera vez en horas, el canto tímido de un pájaro que dudaba entre volver o no. Volvió. Los hombres bajaron los hombros un poco,
como quien se saca un saco pesado. En la sombra, un anciano encendió una lámpara de aceite y la colgó baja. La luz amarilla iluminó caras cansadas, sucias, dignas. «Mañana es otro día», dijo alguno. No fue resignación, fue plan. Un plan hecho de lo mismo, de manos, de ojos, de tierra, de silencios que sostienen. Los realistas, a lo lejos, continuaron su marcha estirada como hilo que se rompe. En ese hilo ya no cabía un canto, cabía una pregunta mal resuelta. Esa pregunta se quedaría con ellos por mucho tiempo. Con el amanecer siguiente, el campo dejó ver mejor sus cicatrices. No eran bonitas, eran útiles, marcas que señalan dónde se sostiene y dónde se empuja. Alguien clavó una estaca nueva en el lugar exacto donde la primera exprimió su virtud, no por costumbre, por previsión. Las manos siguieron ocupadas. Es la única manera de que el miedo no crezca. Trabajar, reparar el cañón que aguantó, afilar el machete que cumplió, recolectar la pólvora que no explotó. Guardar las historias en el tiempo justo, no demasiado pronto para que no se vuelvan humo, no demasiado tarde para que no se mueran. Los realistas, con su orgullo mojado, se internaron más en su propio mapa. Ese mapa, ahora, tenía un hueco negro donde debería decir fácil. Ese hueco no se llena con tinta, se llena con respeto aprendido tarde. Los niños jugaron a formar y a romper formación. Imitaban a sus mayores con seriedad inesperada. Aprendieron a reconocer el sonido de una baqueta contra el cañón, el silbido, la señal con el dedo. Jugaban, sí, pero el juego sabía a cosa seria. Un día, alguno de ellos lo haría sin juego. Lo sabían, no como condena, como compromiso. Tuvieron hambre ese día. La tortilla no alcanzó para todos. Repartieron como se reparte lo poco, justo, callado. El oficial realista recordaría, si fue honesto, que del lado mexicano nadie pidió su pan. Nadie se acercó con mano extendida a pedir limosna. Nadie. Esos detalles erosionan la soberbia más que la derrota. Saber que el que te venció no te pide, sino que te enfrenta, sin rencor, sin humillarte, sin alardes, rompe por dentro. Hubo oraciones, sí, murmuradas. La religión no fue excusa para la cobardía ni para la violencia ciega. Fue sostén del que tiembla y aprieta la mandíbula. En una esquina, alguien dejó un ramo pequeño de flores del campo, húmedas, sobre una piedra donde se apoyó un estandarte. Esa flor, más que los grandes ramos de los desfiles, decía: aquí el valor también tiene hogar. No en los palacios, no en las plazas con balcones, sino en los recodos donde los peones, como los llamaron, se hacen de acero sin hierro. Del otro lado, en un campamento que ya no olía a triunfo, sino a ropa mojada, la resignación enlodó las botas tanto como el barro. Nadie quiso hablar de volver al cerro. Nadie con cabeza quería volver a ese olor. Aprendieron. Que les dure, si pueden. A la larga, estas son las escenas que cambian la manera de pisar la tierra. El rumor de que no retrocedieron ajusta la espalda de los que van naciendo. La palabra peones pierde filo y se vuelve título de honor, resignificada por la realidad. El invasor, cual sea, empieza a poner un pie con cuidado, donde antes lo pondría con soberbia. Y el que nació aquí, al escuchar el eco de ese día, levanta la mirada, no hacia el cielo, hacia el frente. Así se forman los países que no minimizan su propia sombra. Así se aprende a cobrar entrada. A nadie se le prohíbe venir, pero nadie entra gratis. Esa fue la primera línea rota de muchas. Ese fue el primer cobro de una cuenta larga, y seguirán cobrando, porque la tierra, cuando se la respeta, también sabe agradecer. Cuando se la ofende, cobra. Por eso, cuando en otra ciudad, en otro claro, en otra geografía,
vuelva a aparecer un oficial con la casaca almidonada y el sarcasmo prendido al bigote, habrá quien recuerde. Le oirán decir peones, chusma, palos. Olerán el cuero y la tinta y la pluma en su sombrero, y en la nuca, como escalofrío, sentirán el aroma del cerro aquel. No levantarán la voz, no responderán con insulto, se acomodarán en el barro, tensarán el hilo del silencio, revisarán el filo con el pulgar, medirán la distancia con el ojo. Y cuando el dedo baje, el humo volverá a morder la luz, y la primera línea que se pusieron enfrente volverá a crujir, porque esa melodía ya la aprendieron, porque no la olvidan, porque aprendieron a no retroceder. Esa es la música que aquí se baila. Pasos cortos, hombros duros, mirada fija. Al final del día, cuando alguien pregunte qué se ganó, la respuesta será menos vistosa que una medalla. Se ganó una certeza, se ganó un modo, se ganó un lugar en la memoria peligrosa del invasor, y eso vale más que cualquier desfile. El oficial realista, si chisporrotea su orgullo todavía en alguna sobremesa, quizá evite ciertos nombres de cerros. Hará bien, y si no los evita, que vaya sabiendo, aquí se paga. Aquí, la risa arrogante dura menos que un relámpago. Aquí, cada metro tiene dueño, y ese dueño trabaja, suda, reza y pule su machete con la misma fe con la que planta maíz. Si el invasor quiere pasar, que pague. Si no quiere pagar, que no venga. Porque aquí, en México, nadie entra gratis.